Mir wëllen awer och soen, an dat huet näischt mat politescher Polemik ze dinn, datt mir an eisem demokratesche Rechtsstaat och mussen dofir suergen, besonnesch als politesch Oppositioun, datt déi Regeln, déi an engem Noutstand geholl ginn, ëmmer proportionéiert sinn, justifiéiert sinn, limitéiert sinn an der Portée an an der Zäit, well et gëtt hei och ëm Grondwäerter. Et geet ëm Grondwäerter. A mir hunn dofir gesot, de De Fonctionnement vum Parlament muss dat doe begleeden an all Parteie musse kënnen do matschwätzen a kucken, datt déi Moossname vun der Regierung och permanent enger demokratescher Kontroll ënnerleien. Dat ass ganz wichteg. Mir insistéieren dorop. Den Här Premierminister oder en anere Spriecher hat virdru gesot, oder d'Madame Minister hat gesot, et ass net agreabel, wann d'Polizei freet, Vu wou kommt Der, wouhi gitt Der? Dat gehéiert u sech net an eise Staat. An esou Moossname musse ganz, ganz enk gefaasst ginn. An ech menge jidderee kann novollzéien, datt se begrënnbar sinn. Awer jidderee muss och kënnen novollzéien, datt déi politesch Oppositioun muss dofir suergen, datt dat do a ganz enke Grenzen och bleift.